se se lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, se lungliap kei ni. Sian om sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi kia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Se lungliap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Le khai le Zomite, Pasian in ah thupha hong pia in ah, tu in ah khatvei kalsimin ah khatvei Topa nong kimusak kik zel in. A nungta i biak Pasian i Topa Jesu in minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Hun hoih hun pha hong pia a, hih banga minam le gam a dinga Pasian in ah hun hoih hun phate hong pia in, Zogam le Zomi a ding, i gam i lei a ding, Zomi state khat ah gamke khat in ah i din zawh nadingin ah, mapang khawmin, thasan khawmin, i neihsa i lamsate gawm khawmin, tuma kum 20, kum 40 lai pek a kipan i pu i pate in ah ma a na patsa uh, a makaih uh, Zomite tualsuak thuneihnate i gamah Zogam i phuh zawh nadingin ah i kalsuanpih thu le late a kipan tuni ciang dong Pasian in ah hong kalsuanpih in, i makaite ahi zongin, ZRA Eastern Command sungah ahi zongin, ZPCC sungah ahi zongin, gam tuamtuam ah om palaite ahi zongin, sum le pai tawh mapangte ahi zongin, minam le gam a it minam nasem khempeuh tungah a diakin ah hih lai panin ah, zingpha nitakpha ci-in ah cibai khatvei, hih lai panin ah, ZPCC media te hanciamna tawh kalsimin ah i neih fundraising ahi zongin ah, thuthak tuamtuam, update tuamtuam om le zong, genna ahi zongin ah, leitung thuthak ahi zongin, a diakin ah hih lai mun panin ah, Zomite i kimuhtuahna le i kihona le i minam thu bang ciang hiam ci ahi zongin, i minam masuan, i Zogam Charter te ahi zongin, i tup i ngimna, i kalsuanna koi ah om hiam cih pen i Zomi movement, i Zogam phuh zawh nadinga i kalsuanpihte pen tuni-in ah na semin nungta in ah maban kizom toto thei hi cih pen tuni-in ah thakin ah kizasak le, thu masa in ah gen nuam hi hang ei. Topa thupha tawh i dam kim hiam aw? Nisim in ah i sep i bawlnate ahi zongin, mimal kim gamdang ahi zongin, Zogam ahi zongin, gam tuamtuam ah kithehthang Zomite i hi zongin, Pasian in ah sepna bawlna khempeuh ah lawhcin daupaina hong pia in, matut zawhna hong pia in, cidamna hong pia in, tu-in ah i gam a ding, Zogam phuh zawh nadinga i kalsuan zong tu-in ah tuma pekah kum 40, kum 50 bang pai dinga, ahi zongin Kawlgam sung buaina hong pian kik 2021 pana tua kikal sungah kum 6 bang a lut to ding hi ta. Hong suak ahih manin ah tuni-in ah i gam i lei sungah, Kawlgam sungah ahi zongin ah gal le sa buaina tuamtuamte hih panin ah kong gen theih a om lo hangin ah online social media, Facebook te tungah mimal a suah om ding, official a thugen om ding, tu hun teh official sangin ah mimal page, mimal muhna, mimal ID panin ah lai kisuah zaw in ah koi up ding san ding om hiam cih pen telhak mahmah dinmun suak ahih manin i gam thu taktak tuni-in ah, i thungetnate khangkhan in, i thungetnate muibunsak in ah i Topa kiangah, i Topa Jesu tung mahmah ngen ngiat in ah i gam in suahtakna, federal democracy a pian nading le federal democracy a pian nadinga minam tuamtuamte i hamphat nading, minam tuamtuamte i thuneih theihna, gamke dinmun ah khuasak theihna, thuneihna munte bukim a hong pian ciangin ah gam sungah, gambup ah federal democracy a kilam thei ding ahih mah bangin ah kuakua minam tawm ta leh tam ta leh kisimmawhnate om loin, kineubawlnate om het lo a, i gam a dingin ah federal democracy a pian nadingin ah ki-itna, kipumkhatna, Kawlmi, Zomi, minam tuamtuam cih bangin ah kideidannate om nawn lo a, USA gam bangin ah federal democracy a kilam nadingin ah, deihna, vaihawm theihna, Zogam, Zomi state khat in ah vaihawm theihna tuamtuam, gentehna in ah sang vai, sum le pai vai, gam sung vai, leitang vai cihte a kipan, pilna siamna zato cihte a kipan vaihawm theihna tuamtuamte khempeuh ah i mun i mual ciat ah thuneihnate a om kim theih ciangin ah i gam in ah democracy ngah ding ahih manin, i gam sung i makaite ahi zongin ah, Kawl kumpi ahi zongin, minam tuamtuam sungah, minam le gam a it a tuam minam tuamtuam tampi tak om ding a, minam thautawi om ding a, SAC a do a thautawi tampi om ding a, ahi zongin ah Pasian in ah, tuate khempeuh hun khat ni ciangin ki-itna, kipumkhatna hong pia ding a, sabuai tungah thukimna tawh i gamte hun khat ni ciangin kilam ding a, federal democracy hong piang veve ding hi. A diakin ah tuni ciang dong Zomite adingin ah i makaite hi taleh ZPCC, ZRA EC ahi zongin hih ciang i kalsuan theihna Pasian in ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi i gen zel tangtang mah bangin ah tuate a kipan i maban ding thu le late hong kipankhia ahih manin a bul a thu a la om lo in ah a dawn kigel, a tawpna kigen thei lo a, a kipatna a thute khempeuh tawh a tawpna tung thei ding i hih manin Pasian in ah Zomite tuma kum 10 kim lai, kum 8 kum 10 kim lai in ah i makaite hi taleh a kuamah khempeuh leitung bup gam tuamtuam a omte khempeuh Malaysia Zomi khawmpi a khatveina hong neisakin tua tungtawna i Zogam Charter te ahi zongin Malaysia Kuala Lumpur khawmpi ah thukimnate ahi zongin tuate khempeuh tungah kinga a siksan a Zogam phut ding, Zogam in ah gamke state khat a din zawh nading ci a kivaihawm thu le late khempeuh pen bang lampi tawh sem a, koici bangin ah Kawl kumpi khut sungah hih Zogam Charter te tung thei ding hiam, ahih kei leh hih Zomite thukimna, gam le minam adinga thu kikupna, thukimna thu le late bukim takin ah i gam sungah Zomite in ah Kawlgam sungah bangci bangin ah lampi khung thei ding cih i ngaihsutnate, kikupnate pen Pasian in ah a hun zui in ah i gam hong buai ciangin ah lam tuamtuam, aw, Zomite adingin hamphatna lampi hong hong hi zaw maw, ahih kei leh Zomite adingin a supna lampi hong hong hi zaw maw cih i thei kei a, ahi zongin ah i Zogam Charter tungtawn mah in ah na kisem in Pasian in ah tuni dong i Zomi movement, i Zogam phuh zawh nadingin ah i Zogam galkapte, Zogam galkap mangte, Zogam galkap nautangte, siamsin thakte, bek tham lo ZPCC department tuamtuam sungah nasemte, CFO te, a tuamtuam department te hong gamtang in ah federal affair ahi zongin a diakin ah Zogam sungah Zogam vaihawm kipawlna ZVC ahi zongin ah, ZYA khua tuamtuam ahi zongin ah, hihte khempeuh tuni dong i Zogam phuh nadingin ah i hih theihna ciat tawh gamtang in ah na i sep ciangin ah tuni dong Zomite maban a kizom thei suak hi. Malaysia 2019 a thukimnate mah bangin ah Zogam sungah galkap khat om ding, party khat om ding, minam khat hi ding, Pasian khat hi ding, ci-a thukimna Zogam Charter sunga Zomite tenna mun le mualte khempeuh Zomite mun le mual hi ci-a Zogam i phuh ni cianga i gam i mun i mual teng a kikhum khinsa, a kiat khinsa khempeuh pen tuni-in ah a kalsuanpih hi hang. Namdangte in ah hong haza in, kim le pam ah Pawite in hong haza in, i Zogam Charter ahi zongin ah Zomite hong sutuah in ah thautawi tampi khawng hong piang, thautawi tampi khawng hong holh thawh in ah om mah taleh i Zogam Charter mah siksan in ah Zomite pen tuni dong mah galkap khat in a ding ding le a ki-it ding le a kipumkhat dingin ah hih thute tungah a kinga gige hi hang cih pen i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi tungtangah makai khempeuh thukimna tungah tuni dong i makaite in ah nasep zom thei hi. Hihte om lo hileh tuni-in ah kibuai mahmah ding hi. I gam sung buai lai ding, koi pana thu le la om ding, koici kitop ding cih pen i buaipih mahmah ding thu khat hi mah taleh Pasian in ah a hun lap in ah Zomite a khatveina khawmpi hong neisak in, tua tungtawn in ah i Zogam Charter te zongin ah Zogam phuh nadinga, Zogam gamke kician khat a din zawh nadinga thu le la khempeuh, i neih ding thu le late khempeuh tungah i kalsuanpih dingin ah a omsa thute i zuih mah bangin mailamah zong ZPCC, ZRA, EC ta le department tuamtuamte in ah Zogam sungah gamke khat ah i din cianga ding thu le late ahi zongin, ahih kei leh Zomite adinga i dinpih ding a kituak a kilawm thu le late khong zong i makaipite, i Zogam kumpi karlak kivaipuak Zogam kumpi makaite in ah damtakin ah hong sem toto ding hi. Khut tung lum leh bangin ah na kisem thei lo a, Pasian in ah i thungetnate hong dawng in, hun khat khit hun khat hong kalsuanpih in, sihna hi taleh, i Zogam galkapte luang le ban hi taleh, i gam sungah i makaite hi taleh, lungkham sinkhamna tampi kawmkal panin ah Pasian in hong kalsuanpih in tuni ciang dong hih bang dinmunah Topa in hong makaih a, maban i zop theih pen nakpi takin ah Zomi khempeuh i thungetna hi. Tua ahih manin ah Topa in thupha hong pia. Tuni bel thuthak lawm lo hi. Ahi zongin ah Zogam Charter tungtawnin ah maban kizom thei hi. Pasian lampi hong honsak teitei ding hi. Gambuaina, NLD le Kawl galkapte thuneihna kikalah buaina, Zomite hamphatna zong hi thei, Zomite supna zong hi thei. Ahi zongin Zomite adingin ah supna metna om lo a, Zomite i dinpih tawntung kinken minam thuneihna, tualsuak thuneihna pen thauvui thautang tawh a sem hi masa lo in ah minam galkap om in, namdangte in hong sim a i gam sungah haksatna hong tun leh dal ding cih bek hi a, ahi zongin ah tuni a i sep taktak pen a kumpi hi ta leh a minam dangte ta a do dingin ah Zomite in lungsim kinei lo in ah i gam suahtak theih nading, state khat a i din theih nading, federal state khat a i om theih nadingin ah tuni in ah i thu i late tungtawn ah kingai in ah ka la suan hi hang. Hihte pen tuni a i gen tawm zong hi lo in, tuni a kitheisak tawm zong hi lo in ah, internet tungtawn ahi zongin ah, Google ahi zongin ah, AI ahi zongin ah, a tuamtuam ah i Zogam Charter te ahi zongin, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate ahi zongin ah, zong le hang tua tungah a neu a lian in ah sim theih ding Mang lai, Kawl lai, Zo lai tawh a vekin kim sitset ahih manin ah thangah huai mahmah hi. Tua ahih manin ah lungkia kei ni, i neihsate mapang khawm ni. 2022, 23, 21 cih lai in ah live panin ah sa deidai in ah Zomite minam veidan, mun tuamtek pan, mimal tuamtek panin ah fundraising a zong tawh, mimal a zong tawh, galkap ta ding a ci tawh, a tua ci tawh tam mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah tu laitak a Zogam kumpi kallak kivaipuakna ah mawhpuak le luang le ban tawh thuak a na a sem i ZPCC, ZRA EC tungah tuni in ah hih ciang na a kisep theihna le kalsuan theihnate pen note panpihna hang hi cih pen a thakin ah ken i panin ah lungdam hong ko hi. I sum i paite gawmkhawm ni, Zomite ki-it ni, kipumkhat ni. Hih Zogam Charter te, Malaysia Kuala Lumpur khawmpite a om laitakin ah Zomite a ki-it a kingai, kuamah a kimudah om lo a, ahi zongin ah gambuaina, Satan nasepna hangin ah gam sungah kha gilo nasepna hong tam ciangin ah khua khat tui khat minam khat kimuhkhelhna, kitelkhelhna, sankhelhna tampi tak hong piangsak ahih manin hih pen i muh theih loh kha gilo nasepna hi. Tua ahih manin ah ki-it in ah Zomi vive, Zomi state khat ah i din zawh nadingin ah ki-it in kipumkhat lehang hih i makaite thukimna omsa khempeuh, i Zomi khawmpi a khatveina tungtanga i neih thu khempeuh hong taksuah a hong lawhcin nadingin ah, Zomi khempeuh in ah khut kilenin mapang khawm lehang hun khat ni ciangin ah a gah kilo veve ding hi. Tua ahih manin ah Zogam sungah tu laitakin ah i siamsin, Zogam galkap siamsin thakte zong Pasian in ah hong gualzawhpih, gualzawhna pawi zong hong bawlsak zel, tun zong hong bawl toto ding. Khuanu khuapate zong tuni ciangciang daihna hong piaksak, ki-it kilemna hong om toto, kumte hong pai toto, ki-it kilemna hong pai toto ta. Kawlgam sungah bang thu bang la a beisate sangin ah bang piang cih zong thei kei ahi zongin ah ki-it kilemnate hong om toto in ah khat le khat kitelkhelhna panin ah ki-itna tawh kitelnate hong khang semsem ahih manin ZPCC fundraising te hanciamna tungtawn ah i gen zel mah bangin ah a beisa pana i buaipih a tuamtuam thu le la tampi om mah taleh tuni a hih lai mun panin ah kalsim in ah live panin ah i gen in bang hiam cih leh i kitelkhelhnate tungtawn in ah kitel thei a ki-itnate hong khangsak in i Zogam Charter mabante Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate kizom toto in nidang bangin ah man ahi zongin thu khat peuhpeuh theihpakna, mankhahna cihte, gal le sa vai-ah kikapna cihte nidang in ah a thei masa ding, Facebook ah post masa ding kidem in thuthei nuam i kituh hangin ah tuni in ah i kituh pen bang hiam cih leh Kawlgam sungah state khat a i din zawh nading minam tuamtuamte i deihna sungah ei Zomite zong a tuh lakah khat in ah kihel hi hang. Tua ahih manin i Zogam phuh nading in ah fund, sum le pai i zonte pen tua a ding a kizang hi. Sum le pai beina tampi tak om hi. Federal affair ahi zongin ah, minam le gam a ding zin suk zin tohna ahi zongin, i minam galkapte a dingin ah, an nek tui dawn hi taleh, nikten puansilh hi taleh, a tuamtuam ahi zongin, a kisapna munmun ah hih department in ah, finance in ah department tuamtuamte tungah vai kipuak bangin ah, bylaw om bangin ah, i gam le i minam a dingin ah na kisem tawntung hi. Tua ahih manin ah lungkia kei ni, zing ciang thai ciang ding thu zong hi thei, hi lo thei. Ahi zongin ah ki-itna tawh ma pangkhawm ni, ki-it ni, kimuhkhelhnate kimaisak in ah, kingawngkawi in ah, kipumkhatna lungsim nei in ah, i khelhnate a om leh zong Pasian thu mah bangin ah kiniamkhiat in ah, kimaisak in ah, i Zogam phuh nading, i Zogam Charter tungah lungsim kip nei a i kalsuan khop nadingin ah, a thakin ah mipih sapih khempeuh tungah kihanthawn le a kizawn phapha hi hang. Tua lo tu laitakin ah thuthak ahi zongin ah ZNV Corps member zong Pasian thupha tawh hong kibehlap in ah, gam tuamtuam pana omte kuamah khempeuh Pasian in hong gualzawhpih, neihsa sum le pai ahi zongin ah, thatang ngaltang ahi zongin ah, i memberte hong behlap in ah, comment ahi zongin ah, share ahi zongin ah, YouTube pan ahi zongin, star ahi zongin ah, hong piaksak khempeuhte tungah nakpi takin lungdam hi. Tua bek tham lo in ah, tu laitakin ah Pasian thupha tawh i nasepnate kizomto thei, Tedim khuapi hi taleh zong, tu ciangciang khua unte hoih in ah, saite hi taleh an nek tui dawn, Khamtung lam panin ah an tawte ahi zongin ah, buhtang a tuamtuam vanleite zong Tedim ah zuan thei a, Tedim le Tonzang zong nuamtakin ah kikawm thei. Tonzang khuapi zong a beisate sangin ah inn kinusiate, gammang lakte kipuah in ah mi dim zihziah ta, lamdung lamvaite zong mi dim zihziah ta ahih manin ah i thungetnate mah Topa in hong dawng hi. Tua bek tham loin tu laitakin ah Pasian thupha tawh Cikha khuapi zong tu laitakin ah khuasung lampite, hawk lam, hawk tui luannate hi taleh, ek tui bang khempeuh luannate hi taleh, ZVC le ZYA kipawl in ah deihtakin ah khuasung puah in ah, khuasung nosuah in ah, khuapi sung pen zat nuam mahmah, lampite nuam mahmah hi cih zong ZPCC media tungtawn in ah kimu thei a, nisim kalsim in ah ZPCC media website hi taleh, page taleh, tua tungah huhna pia nuamte ahi zongin ah, i Zogam thu, i Zogam kallak kivaipuak zia hi taleh, i Zogam Charter mabante ahi zongin ah, i zpcc.net tungah zong kihawh tawntung thei hi. ZVC le ZYA kipawl in ah Cikha pen deihtakin ah kipuah thei in ah, a khuasungte nuam mahmah, buannawi cih bang om nawn lo in ah, siangtho mahmah in ah, khuapi gimnam mahmah ta hi cih pen tua zong media panin ah kimu thei le a kizasak sawn hi hang. Tua bek tham lo tu laitakin ah Zomite sungah i Zogam phuh nading hong nai semsem, Zomite gam kei khat a i din ding zong hun khat ni ciang ah hong om veve ding hong nai semsem, tua kawmkal ah tu laitakin ah Cikha khuapi ah Zotuallai sinna, Zogam Lamka panin ah siate hi taleh paisuk in ah Cikha khuapi ah Zotuallai sinna, tentan piakna, thusinnate kinei thei in ah lawhcing mahmah cih zong kiza hi. Zotuallai zong pawlkhat a lunglut mahmah om a, pawlkhat in zong na sinsin ta uh hi. Tua ahih manin ah i gam, i lei, Zogam i phuh zawh ciangin ah khantohna tampi tak hong kibehlap ding a, tuni a i Zogam Charter sungah i maban khempeuh pen a banah Zomite adingin ah i gam sungah i zat ding thu le late hong om toto lai ding hi. Tua ahih manin tu tadin ah Zomite i hanciamna lungkia kei ni. I policy-te hi taleh, i tup i sawmnate hi taleh, i makai masate in ah Panglong thukimnate khah loh mah bangin, Kawl kumpi in ah 2018 thukhunte a khel ding cih bang a na pat tohtoh mah bangin ah tuni in zong en ZPCC, ZRA EC in ah gam khat a i din theih nadingin ah tua thute khempeuh kaikhawm in ah deihtaka i kalsuanpih theih nadingin ah thungetna le septheihna lam tuamtuam tawh tha a san mahmah hi hang. Tua ahih manin ah mapang khawm in ah tha san khawm ding hang. Pasian in lampi hong honsak leh i nasepnate hong tangzai ding a, i thungetnate i hat leh i nasepnate hong tangzai ding a, i ki-itnate hong khang ding a, i Zogam hong nosuah in ah i Zogam hong pallun ding hi. Tua ahih manin thasan ni, mapang khawm ni cih pen a thakin a kian thawnthawn ni ang. Tua bek tham lo tu laitakin ah Zogam thu zong tampi tak gen ding om kha mah inteh, ahi zongin ah thu tuamtuam zong i phawk bang om le zong gen theih ci ni. Tu laitakin ah Zomi kipawlna USA zong tu laitak pawi nai mahmah. Tua bek tham lo mun tuam gam tuam panin ah i Zomite, i mipi sapite kikaikhawm in ah tu laitak pawi sim ding USA a kituah diamdiam laitak hi, thupi mahmah ding hi. Tua bek tham lo i gam i lei panin zong ki-en thei ding bek tham lo a Zomite i Zogam Charter ai ta leh Zomite movement a lawhcin nadinga hih i Zomi kipawlnate mah in ah phungvuh a, Zomi kipawlnate mah in tha piak ciangin ah i kithat semsem hi. Koikoi ah i omna gamte ah minam khatin i om mah bangin i minam a tawisang ding le a lamto dingin ah Zomite Topan thupha hong pia in, i neih i lamte a gawmkhawm ding, i pil i siamnate a gawmkhawm ding, Zogam Zolei a zunkhawm dingin ah Pasian in ah i omna cetcet gam panin ah ZPCC, ZRA, EC tungah Pasian in ah hong kaikhawm a, i gam a kizun ding, Zogam a kiphut ding hi ta hi. Tua bek tham lo tu laitakin ah leitung thupiang lapiang tuamtuam lakah tu laitak Nepal gamah tu laitakin ah a dahhuai mahmah ci ding hi a mah, Sen le Nepal gamgi ah mate tui deihtakin ah lui dimin ah tui hong khan luatna hangin ah lui kimah, lui pangah a teng mi tampite hi ta leh inn tampi ta, inn tampite ahi zongin ah vukcip in ah sihna, manna, supna, baina a lianpi tuak ahih manin hih zong a diakin ah i kisai loh hangin ah thungetna i phawk ding zong kisam veve hi. Tua ahih manin leitung khun tuamtuam bang thu bang la piang tuamtuam om mah ta leh Pasian in ah tua kawmkal panin ah i Zogam phuh nadinga i Zomi movement-te hi ta leh i Zogam Charter tungtawna i kalsuan ding thute hi ta leh thu le la i maban khempeuh kalsim in ah update a om sunsunte mipi sapite tungah ki-update in ah kizasak thei zel hun pha hong pia ahih manin nakpi takin ah i Topa tungah lungdam i ko phapha hi. I neihsate tawh mapang ni. ZNV khop member zong a hong kibehlap om ka cih mah bangin ah hong lut nai lo, a lunglut a vei om le zong deihtakin ah thasan khawm in ah mapang in ah contact theih ding gam tuamtuam ah Europe ah, New Zealand ahi zong, Malaysia, Middle East, nitumna lam koikoi ah om zihziah ahih manin ah i gam i lei nasem ding mapang khawm ding a lunglut khempeuh in ah tua mapang khawm ni. Sum le pai zaw tawntung in ah i minam le i gam a veite in ah kikhak tawntung thei hi. Hih i live ah a nuai ah email tungtawn in ah zong direct in ah kikhak thei, na khak ciangin ah na min, na veina cih bang zong ki-at thei ding hi. Tua ahih manin i neihsate tawh mapang khawm in ah thasan khawm dih hiang. I makaite mawk om loin sun le zan in ah i gam i lei a ding thu le la, thu tawh vaihawmna om ding a, laikung laidal tawh nasepna om ding a, phone tawh thu le la tawh zing vaihawmna om ding hi. I makaite zong a neih a hun a vaite tampi tak sup lawh bei lawh mah ta leh minam a it Mosi bangin ah a minamte a nusia lo a vei ngiat dingin ah makai hong pia ahih manin i gam sungah ei pen minam vei ciang bek hi lo, minam le gam a ding a om ciang bek hi lo in ah thu le la zong a khung khin, a nei khinte, Zogam Charter zong a nei masa pente, tuate a tangtun nadingin ah na a sem a kalsuante ahih manin ah i nawk ding haksatna, i kim i pam ah namdang hazatna zong tampi tak om ding. A beisa sihna mannate hi ta leh i Zogam Charter-te Zogam a kihawm ding a, a photo Pu Moses Kim Tuang bang hi zong lamkal ah suamlupna om. Tua banah maban tampi tak a omte khempeuh Topa'n hong gualzawhpih ding hi. Zomite kipumkhat in ah thasan khawm ni, kitelsiam ni. Zogam phuh nadinga i kalsuanpih thu le late ah itna tawh kisan siam in ah mapang thei lehang Topa'n ah hong gualzawhpih pelmawh ding hi cih pen ken hih panin ah hong gen nuam ing ei. Zing ciang thai ciang ahi zongin ah a lem le kimu in ah maikal ah zong kimuh sawm kik ni. Tuni pen gen ding pi lua a thak om loin ahi zongin ah i maban Pasian in ah i Zogam Charter-te hi ta leh i gen den mipi in ah ZPCC, ZRA EC in ah bang sem hiam cih a thei om ding a, a thei lo om ding a, a thei a kineih om ding ahi zongin i page te na pai le uh cin i website zogamcharter.com ahi zongin ah, zpcc.net ahi zongin ah, ZPCC page ahi zongin na pai le uh cin tua thute koi bang kisem ding a, koi ah hih thute kipaipih ding hiam cih pen na a sem tawntung i Zogam kumpi kal lak kivaipuakna semte na a sun a zan in ah na sem hi cih pen ken hih panin ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. Sum le pai tawh ma panga tha hong pia khempeuh tungah lungdam. I Facebook hong en tangtang a, thu hoih la hoih comment hong piate hi ta leh share hong piaksak, comment hong piaksak, star hong piaksak, YouTube pan ahi zongin ah hong en tangtangte khempeuh tungah Topa in ah thupha hong pia hen, minam itna thuphate hong tangsak ta hen. Gam le lei na itnate uh thupha, na innkuan sung, na tu na ta, na suan na khak ah Abraham thupha Topa in hong pia ta hen. Zomite Pasian in ah hong nuai koih lo in ah hong tawisang, hong lamsang nuam ahih manin, a lamsang dingin ah gamdang a tung nai lote zong Topa in ah minam a it khempeuh lampi hong honsak pelmawh ding hi. UN lampi hong honsak ding hi. Tua ahih manin ah a tung nai lote zong lungkia kei ni. A tungsate zong Pasian in ah minam le gam a it ding, khamangthah a man ding, Pasian thu a theisak ding a gamdang hong tun ahih manin ah mapang khawm in ah thasan khawm ding hi hang. Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen la, daihna, ki-itna, kilemna tawh Zomite nisim in ah Topa in hong ompih in ah zingkhua hong vaksak zel hen. Kimu kik zel ding hi hang. Tuni pen sau gen lo in ah Zogam sung nasepna le mailam ah, maikal ah zong a thupi zaw update ding om ahih manin, tu tadin ah bangmah i update theih official in a om loh hangin ah nasepna hi ta leh, Zogam Charter mabante hi ta leh, ZPCC, ZRAC hi ta leh, department tuamtuamte nasepna pen a tawntung in ah kizom suaksuak a, maban kikhawl lo hi cih pen Zomipih khempeuh, mun tuam gam tuam a om khempeuh tungah kizasak hi hang. Topa in thupha hong pia hen. Ken i zah hong gen ding hi. Thungetna tawh tuni i hun khak ding hi hang. Nuam ung Topa, nong tonpihnate hangin lungdam hong ko ung. Zomite minam khat in nong bawl, minam khat in ah pau le ngeinate nong guan, minam khat in ah mun le gamte ah nong tengsak a, nong piak mah bangin ah, tuni in ah Topa, gamke khat a ka din zawh nading un ah, Zogam ka phuh zawh nading un, Zomi Movement ka kalsuanpih thu le late uh Topa, nangmah in Zomite a pangkhawm thei siam le, a ki-it siam le, a kitel siam le, ka veinate uh kipumkhat a, hih makaite thukimnate khempeuh a lawhcin theih nadingin ah a pangkhawm siam dingin Topa, hih mimalte Topa nangman thupha hong pia in. Ka gam uh ah Zogam galkapte thupha hong piaksak in. ZPCC sungah department tuamtuamte thupha hong piaksak in. Khualzin paisuk paitote, a tuamtuam department tuamtuam ah, women department ahi zong, a tuamtuam khualzinte ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak in. Hih bangin ka gente uh Topa, a masa nong khawmpite nong neihsak tungtawn a, ka makaite tungtawn uh ah thu hoih thu manpha na piak thute khempeuh tuni in ah Zomite in ah Topa, a lawhcin theih nadingin ah hih bangin ah ka nasepnate uh nangman hong thukimpih in. Ka mau hong khak thei buaina haksatnate Topa nangman hong nawkpih inla, ka maban uh ka neih hunte uh, ka neih lai hunte uh Topa nangman hong kalsuanpih tawntung ta in. Zomite nangman Topa ka omna ciatciat uh ah thupha hong pia in, hong ompih in, sepna bawlna ah lawhcin daupainate hong pia inla, UN a ngak a om, mun tuam gam tuam a om laite zong gam thumna a tun baih theih nading zong lampite hong honsak lai ta in. Nuam ung Topa, ZPCC, ZRAC tungtawn a Topa, hih bang a Topa Zomite bitna daihnate a om theih nading a nangmah in Topa nong kalsuanpihnate lungdam ko inla, ka neih hunte khempeuh, ka mabante khempeuh Topa nangman hong kalsuanpih, hong thukimpih a nong makaih ding uh tin. Muandang suandang nei lo Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, ka Topa Jesu na min siangtho suangin na khutkuak muanhuai sungah hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Sunpha zingpha ci ni ei le mipihte.